Буолуохтун күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги эр дьон сөбүлээн сылдьар уонна оттон бэйэтин тургутан көрөр сиригэр кэллибит. Манна биһиги Алексей Евдокимов диэн Үөһээ Бүлүү Хоруттан төрүттээх эр бэрдин кытта көрсөбүт. Кини соторутааҕыта спортингынан дьарыктанан саҕалаабыта уонна кэккэ ситиһиилэрдээх. Онон бүгүн кинини кытта көрсөбүт уонна бэйэбитин эмиэ кыратык холонон көрүөхпүт. Онон кинини кытта бииргэ буолуҥ. Здорово, Алексей. Здорово. Хайа, дьэ, төһө бэккэ эрчиллэргэ настройдаах кэллин? Онтон настрой хаһан баар үчүгэй буо. Туох кыһыммыт эмиэ төптөрү тиийэн кэллэ. Халлааммыт тымныйбыт, хаар баа түспүт. Биир үксүн эмиэ да үчүгэй. Оннука тарелка үчүгэйдик көстөр. Маҥан маҥан фоҥҥа оранжевый фон туох киһи хараҕар наоборот мэһэйдэппэт курдук. Биһиэхэ сахаларга оннук курдук. Ото бу спортиҥҥа холобур эрчиллии да буоллун, онон биллэн турар күрэхтэһиигэ буоллаҕа дии. Хайдах утуйан турарыҥ, уонна оттон ностуруйуҥ олох элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Отон бу биһи спорпут туох баҕайы. Отон хайдах неконтактный спорт. Онно ынырыктаах психология, Бу хас киһи холобура эн кып-кыратык доли секунды сыыһа тутуннахына мишеня сыыһаҕын. Ытыы уопсайынан киһи туох түгэнэ буоллаҕа дии. Доли секунды буолар. Ити кып-кыратык доли секунды атыны токкуйдаан эбэтэр кыратык сыыһа көрдүүн, мишени четко көрбөтүүн, онтугай барыта промах, промах буолар. Уонна туоҕуттан эмиэ тутулуктаах бу дьиэ кэргэн атын киһи ытар киһи уопсанан дьиэ кэргэнэ үлээн тугун барыта в идеале туох курдук по полочкам барыта манна аккуратно маннык разложись туох буоллаҕына результат онно эбиллэр. Холобур барыта бэйэбитин бэйэтин кытта сибээстээх буоллаҕа дии А барыта бэйэ-бэйэтин кытары сибээстээх онно туох ити диэххэ Бу оттон уопсайынан биһи сахаларга туох диэн баар ити киһи бэйэтэ маннык кут кута хүрэ туга барыта ити Ис туруга. Ис туруга хайдах дьиэпиккэ утуйбутун, тугу аһаабытын, хайдах дьону кытары кэпсэппитин, киһи бэйэ-бэйэтин мэһэйдэһии уонна да ытааччы бэйэ-бэйэтин били оннук бэйэ-бэйэлэрин билэллэр буо ким туруга хайдаҕын. Эрдэ спортунан урут дьарыктанар эрэтин дуу суохту ханнык көрүҥүнэн? Урут мин оҕо сылдьан туох буоллаҕа диэн. Ата биһи били хэбиискэй бириэмэҕэ улааппыппыт ол бириэмэҕэ компьютер туох да суох этэ. Оскуолаттан кэллибит эрэ урокпун аахтан барамы бары таһырдьа барама күн киирдэҕинэ биирдэрэ кэлэҕин. Оннукунан туох дьарыктаммыт спортпуттан хайыһар хайыһардыыр этим уонна сүүрэр этим. Отон сүүрүүтэ миэнэ аһары короткай туох буолааччы суох 800 метрэ, 1000 метрэ диэбит курдук сүүрээччибин. Уонна хаамай ити биир спордунан эксклюзивнай биир спордунан дьарыктаммытым туох парашютнай спорт. Үс үс сыл ити Үөһээ Бүлүүгэ туох Дүллүкү диэн нэһилиэккэ парашютнай клуб баар. Онно ол тохсус кылааска олордохпутуна формалаах дьоно киирэн кэлбиттэрэ. Киирэн кэлэннэр дьэ ким дьарыктанар диэн. Онно ол үс сыл онно дьарыктаммытым. Онно онно бастакы өссө онно спортивный разряды онно оҥорбутум ол үһүс. Онтон ол аата лүөччүк буоларгар холобур бу Дүллүкү оскуолата көмөлөспүт буолар. Оттон ким бар ити? Николаев ким Владимир Николаевич диэн идеялаах энтузиаст туох киһи отон ынырыкта элбэх киһини ити авиацияҕа тардыбыта. Оттон биһи үөрэнэрбит хаҥана туох хаамай упадок этэ. Хамнас да төлөөбөттөр, туох да летчик буолар профессия вообще туга суох этэ. Престижная суох этэ. Биһи бэйэбит кэмитир онно үөрэнэ мин ол оннукка киирдиэн парашют укулааккылы олордохпуна ыйыппыта үөрэххэр хайдаххыный ин диэн ону үчүгэй үчүгэйдик үөрэнэр этим мин. Ону ол манна туох баар эти авиационнайга онно туттарсан көрөҕүн да диэн. Ону мин аан бастаан манна ЕГУга уруккулуу ЕГУ буолла онно туттарсаары сылдьыбыппын туохпун барыта уларыттаҕа дии. Ону ол туохха туттарсан киирбитим Москваҕа 95 сылга. Мин көрөөччүлэргэ санатыахпын баҕарабын, кэпсиэхпин баҕарабын бу Алексей бэйэтэ авиация үлэһитэ, бэйэтэ лүөччүк, сөмөлүөтүнэн 11 час 11 тыһыынча 11 тыһыынча час час көтүүлээх уонна 20 сыл бу авиация үлэлээбит эр бэрдэ буолар. Онон кини бу авиацията эмиэ мин саныахпар спортиҥҥа көмөлөһөр буолуохтаах да. Оттон көмөлөһөн буолла ити. Уопсанан авиационный үлэҕэ киирэргэр идэннээх маннык Профотбор диэн аһардаллар. Психологическая ити, особенно ити урут милиция киирэргэ эмиэ оннук. Ханнык баар ити туохтарга бэйэлэрин психологтара бар. Дьэ, спортингутугар киирэххэ, хаабытын бастаан кэлэ-кэлээт, оттон биллэн турар, хааҕа улахан болҕомто ууруллар буллаҕа дии. Мин бэйэм хаам бу маннык кейсэ, маннык буолар бу Беретта 692 бу транспортный бу кейсэ идиһэ дьэргэ бу туга куоттаах, били менех дьон арыйбатын индия. Олору бу сааны көтөдөххө бу транспортный балаһынньыта маннык ытар бу приклада. Так прикладын бэйэм олоруппутум бу. Атын оҕус регулируемый под себя буолар приклад. Уонна бу туга ствола туга бу маннык арахсар холбонор бу туохтара приклада то билин таҥан көрдөрүөм. Онно самое главное бу чок бу американский чоктор олорор дьылар миэхэ. Ото бу бээтинэ родной маннык выносной чоктора бу маннык туохтарынан хайыылар бу. Бэйэн суждениетин көрүҥүн хайыгын. Оттон таҥаллара борустой баайы бутугун уһуллун. Оттон булчук киһи барыта билэр бу. Бу туттун. Тугун азотуорун таттын маннык кыратык хайаатын. Маннык кэннин бу. Онтон бу туохтар маннык гынан бу. Онтон сааҕын бастаан маны тутатына талбытын дуу, кэлин дьон хүбэтинэн талан. Мин урут биир атын хаалаах этим. Ити Бетинсоли диэн. Ол хаабын ити кэргэним быраата Афанасьев Дмитрий диэн Бүлүү уола ылан баран, миигиттэн ылан баран, бу Россияҕа Брянск диэн куоракка биирдэ выездтан кучуйан выездата илдьэ бара сылдьыбытым. Онно барааттаҕына кандидат мастера спорта онно оҥоро испитэ сразу биир биир выездка. Бэйэтин ырык талааннаах уол. Ол ата хахаларга оннук талаан боҕу буолла дии биһи бу ытыыбытыгар уоһэтте уоһэтте маастар бар бу чисто по спортингу уоһэтте маастар уонна уон уончака уонтан тахха кымыс бар онно бастакы разрядтаахтар эмиэ бааллар туосана маннык ытар дьоно где-то Оссо маннык бэйэтэ дьаныһан турар ытар дьоно костяк где-то биэһунча киһи баар. Онон постоянно күрэхтэһиигэ ол дьоннор баар буолаллар. Конкуренция улахан дии. Конкуренция улахан. Оччоҕуна дьон хүбэтинэн ыллаҕын диэн бут быһааҕын. Дьон дьон хүбэтинэн. Ото бу Төһө үчүгэй хаабыти? Хаа үчүгэй буоллаады. Бэҕэ хөптүбэһэр оҥордоҕун Аа бу холобура хааны ыллаххына киһи тутара диэн туохтаах буолар эми. Захват биһи ити булчуттар ити бу үгүс дьон баар хайаабата буола бу бу сибиоҕа аа сибиотугар маннык тарбаххар маннык олордуохтааххын ытыскар олоруохтаах маннык маннык хааны тутаргын маннык тутаҕын маннык тутуохтааххын хааны онно бу приклада-то конечно бу бэйэм бу хайаабытым били заказтаан бу уламмын атын приклад олордубутум бэйэтин кэннэ маннык мас этэ ону под себя бу бассыа диэн токуйдаан хайаан пока эдэр эрдэххэ киһи эксперименниир бу ону ылаҥҥын холобура хааны туттаххына маннык ыллын бу олорору бу көрөр буолар ыллын бу олорор бу маннык олорор уонна бу биһи спорпутугар икки хараҕынан ытаҕын ити икки Мишени икки хараххынан көрүөхтээххин. Оттон туох буолаа масны ыытаргар иһин биир харахха иһимэн баран ол ыыппаккын барыта. Ол курдук икки хараҕынан холобура көрдөххүнэ обзорун улахан буолар маннык. Маны восприятиен холобура мишень маннык боковой маны периферияттан киирэригэр киһи түргэнник восприятиета түргэнник хайыыр. Ону ытаргар аны хаан маннык олороругар бу икки хараҕа маннык туора маннык олоруохтаах. Көбүс күнүтүк бу планкатыгар олоруохтаах маннык. Уонна планкаттан эпикалы 0,5 миллиметров эрэ хараҕын маннык үөһэ олорун надо. Онтуга эмиэ хайыыр. Тууккун көрдөр эрэ, хайдах туран ытаргын көрдөр эрэ. Оттон мин холобура бу ытарбар бу маннык тугун бу көрдүн ботуруону суох буолуохтаах бу техника безопасности. Бу аны тугун бу главное стойка. Бу атаҕын маннык на ширине плеч маннык буолар. Маннык туоххун тобуккун кыратык маннык полусогнутом виде маннык көбүс көнөтүк маннык турбаккын. Аа, тоҕо диэххинэ бу тобугун эмиэ ытаргар эмиэ ынырык хамсыыр буоллаары. Ону тугун хайаатын бу бэлэмнэннин. Бу тоҕо маннык жилет кэтэллэрий для понтаем буотар. Бу манна патроҥун уктаһдьаҕын. Манна обычно биир пачканы укталлар. 105 30 патрон уктааһыллар. Киэпкэр бу киэпкэр холобура бу ачыкыыны тугун хаар эн түстэҕинэ хоторгор маннык туох влажный тугу таһдьаҕын ата бу салфетка ачыкы ыраастыыр. Онно бу ботто диэн бу прикладын били халтырыйан таҥаскын цепляйдаабатын диэн маннык бу специально маннык туох оҥороллор. Таҥас аа. Булдун бу туттун аан бастаан бу мишень көтөн иһэрин холобура көрөн бараҥын кладывайся гыннын маннык кладывайся гынан бараҥын ытаран аҕана маннык холобура бу көрөргөр маннык буолуохтаах бу тугу о холобура ытаргар мишени көрдүн бу стволун стволгар мушкан эйиэхэ ориентир курдук болор мишень маннык киирэн иһэр эн стволун тугун ориентир курдук манна киирбитин кэннэ ыла ыта эһэр буолар Холобура ытаргар туоҕун ханныгар маннык хаан маннык босхолаа буолуохтаах маннык олордун замок бу замок ыллын илиин маннык маннык гаман замоктаан кээһэҕин оччоҕуна маннык ытаргар били тугун хаан отдачатын тугун били лаппа кыччатар буоллаҕа дии Холобур бэйэҥ Соторутааҕыта аҕалаатаҕыҥ. Наһан бэйэм холобура наһан ырааппата Аа, бэйэм хаҕалаабытым диэн туох ити? Тоҕо бу дьэ спортинг эмискэ талан ыллыр? Спортинг диэн ону кэпсээтэххинэ туохтаах ити? Хаас эбит. Орто дойдуга ыҥырбыттара шашлыкты диэн. Онно ол тирекке табыт, тирекке табыт. Ону мин туох тиреккелерин диэмин билбэт этим онно. Ону ол эйиэхэ патрон ылабыт да диэбиттэн, ээ ылын аа тирекке тыахпыт диэн диэбитлэр. Тиийдибит онтон шашлык баһардыбыт хайаатыбыт эр дьоннор бары кейстаахтар иһин, хаалаах иһин ыта бардылар аны миигин илдьэ бардахтара ди. Онно көрдүм ити машинкалары, туохтары ол көрөн ол ытан көрдүм хайдара ин бэйэм хайдара бассар курдук эбит ытан көрдүм онтон Дьэ, онтон баҕатыйаммын дьэ хайаан хаалыммытым, хаалынан бараммын дьэ онтон аан бастаан манна күрэхтэһиигэ кэлбэт этим, кэлэммин дьон ытарын эрэ көрөр этим. Манна көрдөхпүнэ күүскэ баатар буолаттар бааллар этэ. Оттон дьэ бастаан манна кыттан көрөрбөр, конечно, бүтэһик дьэр буоллаҕын дьэ. Онно ол бүтэһик буолаҕын, кэлбитин, ону дьон дьон барыта били күүскэ баатар курдук ону Аха ньоҕой диэн баранта киһи дьарыктанар буо. Дьарыктанан дьарыктанаммын 2016 сыллаахха кыттан улаханный онно миэстэ туох этэ мөлтөх оҕус ото скромнай. Онтон уон эттэҕэ ытан көрдүм. Уон эттэҕэ иһин дьэ күүскэ дьарыктанан хаҕалаатаҕым дии. Манна ытаан хайаа маны ытар уолаттарга ытар ити бэйэбит туох ити уолаттарга этиим этэ Манна соҕотоҕун сылдьымаан маннык ытаргытыгар. Обычно маннык компаниялаах буоллаххына түргэнник хайдаҕын. Биһи ити бэйэбит ити компаниялаах этибит ити Никифоров Николай ити миигин бити спортинга хайаан ол били уһуйбут уол ол Неустроев Бүөккэ ити Пестерев Слава ити бэйэбит компания буоламмыт оттон эпиккэ неделяҕа биирдэ диэбиккэ выездтааммыт бииргэ олорон кэпсэтэн хайаан ким тугу били дьэ маннык кытта хатабыллар эбит диэн ким эрэ ону эйиэхэ кэпсиир ону ой оннук да эн дии аа оннук хайаан били компаниянан хайааппыт ынырык туа ити биир оннук дьоммут ити биирдиилээх дьэр уолаттары бэйэбитигэр эмиэ тардаммыт хайаан компания буолбуппут оннук ол соҕотох киһиэхэ кэлэн ытан хайаан сыыһатын даҕаны кэпсиир кимиэхэ да кэпсээбэт буола сыыһа тыылаан хайаан тугу да өйдөөбөккө баран хаалан эп онто компанияны аһыртаххына ол эн сыыһаҕын ким эрэ били поддержкалаан көннөрөн тупсаран хайаан оннук үчүгэй спортинга биир туох хаама үчүгэйэ диэн мин тоҕо талан ылбытым диэри ол баар хайыһардаабытым курдук хайыһардыы сүүрэ сылдьыам этэ волейболлааччыбын иһин да ана Ити ааһаран истэххинэ чэ, иһин сааһыран истэххинэ ол спорт эйиэхэ уже хайаабат буолар. Ол эдэр уол курдук үүрэ сылдьыа буоллаҕына. Волейболлуурга эмиэ эмиэ туох наада. Аны ол тугунан эрэ дьарыктаныахха наада. Тоҕо диэххинэ эр киһиэхэ холобура туох диэн баар ити. Кризис среднего возраста диэн ити нууччалыы эттэххэ оннук баар. Холобура Массыыналанныын, дьиэлэнниин, кэргэннэнниин, оҕолоннуун туох барыта баар буолла, үлэн баар, тугум баар. Ону элбэх баабы саха уолаттарыгар оннук буолбут уолаттарга биир куһаҕан туох баар. Тугу да гыналлар суох аргыга ин хайаан бараллар. Ким эрэ хас выходной буоллар эрэ иһиэхтэрин баҕараллар чэ оннук маннык. Ону бу спордунан дьарыктанар буоллаххына эн выходнойгар манна хас. Бу ханна күрэх оҥоробут биһи бэйэбит маннык бэйэбит табаарыстарын диэн онно оннук кэлэбит ытаҕын хайыыгын хибиһи алгыҥҥа дьаан ойуурга уонна били киһи аргы иһэрин желаниета туох барыта суох буолан хаалар. Хайда эрэ манна киһи бэйэтин туттуна сылдьар була бутугунан көрдөххүнэ формаҕар мин холобура ити спортзалга постоянно харбыыбын хайыыбын ити дьарыктанабын антон күүскэ баа эмиэ дьарыктаныах дьарыктанар эмиэ наадата суоҕа эбит ити хачайданар тойохына бу ытыыга киһи күүрэн хаалар хайыыр ити бу манна аһанным бу быччыҥын үлүннэрдэххинэ хаан хатаан олорбот буолаалар онтуга элбэх били туох курдук эн били эластичный быччыҥҥын эластичный гыныаххын наада ити маннык улахан тренердэр этэллэринэн холобура хаанна маннык поводкалаан дьарыктана буохана маннык ити ким баарбат аргатка туга резината оннугунан хайааннар маннык уже били илиин постоянно били кыратык нагрузкалаан эчиллэн оннук күүскэ баайы хачайданыман дииллэр Оннук ба. Алата бэйэн кыратык залга садьаан дии. Залга тон кыратык буолбакка туох диэххэ нэдиэлэҕэ үстэн иккитэ дьаһадыбын үлэбиттэн бириэмэ буллахпына. Онно биһиэхэ бити особенно летчиктэргэ туох буллаа дии. Комиссия аһабыт. Онно ол комиссия аһаргар сүрэҕин тугун оттон туох бары органын тугун барыта үчүгэй буолуохтаах. Онно ол эн били кыратык сүүрэн хайаан иччилэһэр тахына тугун хаанын эргиэриэн барыта туох үчүгэй буолар ба. Күндү көрөөччүлэр, бу Алексей саатын тутан көрөбүн. Оттон ыйааһына хин ыйааһыннаах курдук дии. Наһаа чэпчэки диэбэт киһи. Үс киле хетти хүс биһун. Мин буоллаҕына бу хараҥа хараппынан көннүм. Үс киле үс киле курдук да. Үс киле хетти хүс биһун. Грамм. Оннук. Ону бу ыларга Онно настройкаланна. Эйиэхэ настройкаланна. Уһун оҕус буолуо дии. Мин били тугар хайаабыт буолуохтаахпын. Холобур маннык ылан зафиксируйся гынарга кыҥыырга. Мин хараҥа харахпын хаабын, оттон кини була икки хараҥа икки хараҥа буоллар икки голон көстүбэт да хаан. Ол маннык ытыргыр Ото, конечно, аан бастаан киһи барыта аҥаар хараҕынан ытан хаҕалыыр. Мин оннук ынырык уһуннук бу хойуккалы икки биир сыл баас точно этэ били ытарбар маннык иһин биир аарахпын перешируйдуун хайыыбын маннык ытаары гыннахпына икки хараҕынан көрдөхпүнэ хороор хайда эрэ буларын маннык гынаҕын оттон со временем иһин биир кэлэр эн маннык хайыаххын наада ити дьиэҕэ маннык ытан телевизор иһин холобура көрө да сытаҥҥын маннык маннык тарбаххына маннык указывайдаан көрөҕүн обычно маннык көрдөххүнэ били икки хараххынан көрдөххүнэ атын баата кытта кэлин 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 маннык биир эрэ буолан хаалыа үөрэтэҕин дьэ холобура чааһынай дьиэ олорбоххуна ити истиэнэ мутуктарын постоянно маннык көрөҥҥүн ыйан көрөн маннык тугун хараххын үөрэтэ садьаана расстояниены Куска көмөлөһөр да? Олох спортивнар сыыспаттар диилэр. Куска Это, конечно, ити олорор таҥан, ити олорон ытан атын буоллаҕа дии. Курпуһун иһин хамсаабат, хайаабат, ону били олорон ыта. Мин ытаары гыннахпына холобура ойон туран барам ытабын дии. Оннука көмөлөһөр дии. Көтөн иһэр кустарга икки хараххынан көрө сылдьаҕын били кустары онноор көтөн иһэри киһи холбууругар наоборот удобный буолара чем ити олорордоор маннык ханна эрэ маннык кустар кэлэн баран маннык ааһаллары повороттууларыгар аа бэйэ-бэйэлэр хыстаһан биэрэллэр онно үчүгэйдик тардьаннар онно хаһа хаһа да түһэрэллэр стрелковый хас биирдии маннык туохха бу маннык ачыкы любой маннык любой ачыкыны кэтиэххин сөп холобура стрелоктар бу Мин сөбүлээн туттарааччыкым бу маннык өҥөтү сөбүлүүбүн бу. Хайдара фиолетовай. Хайдара мишени выделяйдыыр. Маннык көрдөххүнэ бу көстөрө буолуо ол мишень хайдах умайан көстөрө. Маннык ачыкы хайаан даҕаны ирдэнэр. Тоҕо эн любой холобура атын киһи ханнык эрэ мишени ыппыта оскуолага үлтүрүйэн кэлэн хараххар кэлиэн сөп эбэтэр хантан эрэ дроп көтөн кэлиэн сөп холобура алҕаска туох барыта буолан сөп эбэтэр бу һааҕар хаан ытарыгар эмиэ тугу эрэ баар тугу хайаан эмиэ буораҕа кэннитиэр ыһыан сөп буолла ди аны защитный маннык ачыкы хайаан да ирдэнэр стрелковой столка киирдим бу нүөмэрдэр бааллар олору бу нүөмэрдэри көрөҕүн б ол аата б а баса одиночканы таҕан онтон а плюс д оннук ону стойка киирэн бараҥҥа биирдэр ботуруонуктаҕыт бу Маннык ботуруон угуннугут. Онно бу туоххутун хааҕытын маннык хаппаккаҕыт манна аһаҕас турар буолуохтаах. Оо. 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 Дэрэ билигин пробулаан көрөхпүт биһэми бу сыл таххыаға терекке. Тереккени бээтин көрөн дуу эбэтэр хайдаҕы табыннуу? Маннык хааҕын маннык кырдык ортотун диэки тутан тур ити терекке. Ити машинкаттан уонна терекке. Уонна терекке таххыбытын кэннэ хитэн кэлэн бараҥын бээтин таҕаас. О, жестко хайдын де. Чуть. Остыгы табылынна. Дәрі. Аны Ата билигин усложняйдан хаус ити туох решение хайыахпыт. Ие, ити бүгүн куттан көтөн таххар. Қантан көтөн таххарда? Мантан ити машинката. Ие. Бу келия. Бу келерди. А, маны кыратык иһэ оҕус көрөн тур. Аһары хойторок не хойтан хаалбыт. Иккитен көрөн. Маннык бу инжектордаах бу. Сырайгыр түһүрдэ. Маннык илиигинэ ман Хайаан барылаһын дьэ. Тар ханда халлыкины. А, бу дикки келергер таха таха. Ок. Ата. Кырдык табылна мала. Кыратык. Билигин ити баһарам биэриэм эрэ ити. Бу холобура ити иемишени. Манна. Это бара бу бу тоҕо манна бу барарыгар охтон барар. Манна кэлэригэр киһи тоһуйан уже хаайар бу ус курдук. Холобура тутан тура ааҕан траектория тутан тур бу кэлэр иһиге. Онна төбөҕүн өллөтүөххүн наада кыратык. Или мишени шүдүк көрөр курдук онна. Ити. Ото бу өссө Хойутаан көрөбүн бу. Холобура бу туттун. Икки хараҕынан көрөр. Олигер олордо. Аһары били красиво таһатаатым ити. Тугун били порошок оҥорорду. Итиэмэрэ. Хоп! Холобура, көрдөххүнэ туох баҕа курдук батты. Чэпчэки баҕа курдук. Бу көрөрө билим, мин көрдөххүнэ, мин таххына чэпчэки баҕа курдук буолуо билим. Маннык боростой бааты кытар курдук буолуо. Ити сразу кэлбэт ити. Бириэмэннэн кэлэр ити. О! Эй! Дьэ, дьэ ынырык тугунан түһэрдим дэ. Центром. Элбэхтик ытарга оттон үөрэнэххэ наада эбит. Ытарга тэбэрэ да күүстээх саа. Уонна бу туохха иҥин хэригин иин хөккүү уруохтааххын быһалаах. Мин арыйсыга уурар буоламмын хэригэр тэбэр курдук те. Оттон тугу эрэ ол хэригэр хайырын били хас биирдии киһи бэйэтэ тугу тустуунан били телосложение илиитэ уһуна ханныта онно бэйэтигэр подгоннуу хатыыллар приколаттарын Аны ол бэйэн холобура бултуур хаалаах буоллаххына бэҕэр подгоннуоххун наада. Ол маннык хараххын уура манна ол сана манна кэллэххитинэ ынырык элбэх үбэни ылыах биэриэхтэрэ уонна ынырык элбэҕи өйдүөххүт. Бу ытар уолаттары обычно ынырык дружелюбнай, аһаҕас буолаллар, кэпсииллэр, хайыыллар. Улахан маастардар даҕаны маннык кэлэҥҥит кыбыстыбакка ыйыталаһан, хайаан, кинилэр хүбэ-ама буолуохтара. Оны туох диэн баар були? Стрелковое братство диэн. Ынырык үлэлиир, бэбэ-бит холобура ити түрүппүөннэн кэпсэтэр битиэр даҕаны били кэпсэтэн хайаан туох буоллаҕа дии табаарыстаһан хаҥа табаарыстара булунуоххут туоҕар Чэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги Алексейга махтаныаххайыҥ. Бүгүн кэлэн биһиэхэ кыратык маастар-кылаас көрдөрөн, бу спортиҥҥа хайдах сыстыахха сөбүн, хайдах дьарыктаныахха сөбүн эппитигэр махтанабылтын тиэрдибит. Онон дьарыктанар уолаттар баар буоллахтарына кыбыстыалка кэлиҥ. Онтон иһин биир холобур спортинг аата спортинг, онон холобур боростой да хаанынан кэлэн эмиэ дьарыктаныахха сөп буолла диэт. Туох диэн баар? Кустуур хаанынан иҥ да. Били, нуччалыы еще ба поговорка бар. Не промахивается тот, кто не стреляет. Онон да Алексейга сөтөгөл махтал, онуттан бу сыал туруоруммут сыругун ситистин, хайаан даҕаны КМС-ка тиийэ, маастарга тиийэ үүннүн диэммит баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна күндү көрөөччүлэр аныгыскы биэригэ көрсүөхпүт. Дьэ, улахан махтал.